Si e ora a yega, e tópiko di awe mainta, awe diesocho di febrüari, e tópiko ta, Bo trabou. Kon importante bo trabou ta pa bo? Ta mas importante ku bo pareha? E ta mas importante ku bo famia? Kon bo ta mira esaki? Trabou naturalmente ta sumamente importante. Si esei ta bo género di entrada, pues bo mester mester di dje. Pero kon bo ta balansá esaki pa loke ta trata Famia, pareha. Bo ta hinka bo tempu, manera nan ta bisa bo ta hasi uso di time management òf bo ta bisa no laga mi hasi extra pa ekis motibunan. E ta kumini bo en todo kaso pa bo bai extra mile tin ora? Ta hopi pregunta, hopi pregunta. Mi ta kere na momento ku bo no tin un famia òf bo ta soltero e ta hopi mas fásil pa bo bo sa bai sierto extra miles nan. Pero na momento ku bo tin un persona aya na kas ta warda bo òf bo tin yu e ta bira un tiki diferente. Mi ta kere e importansha mas grandi ta pa bo tin e balance ei. Ta hopi famia ta kibra dor ku hendenan ta keda hopi mas enfoká den trabou, den trabou. Anto bo tin un kòrda tambe ora bo pone full focus den full bo energia den esaki e ta por krea stress tambe. So bo ta asina enfoká den esei, anto e por krea stress i asta bo por hiba kosnan ku ta molestia bo di trabou kas, ku tambe por tin konsekuensha pa bo pareha i tambe bo famia. Pues mi ta kere sigur sigur ku ta hopi importante meskos ku tur kos den bida pa bo tin un balance. Pa bo tin un kòrda semper no, e extra mile ei bo por hasiel den bo ocho ora tambe. Bo por hasié den bo ocho ora, anto pa ora bo ora yega ku bo tin ku bai kas, mi ta bisa manera e klòk hasi dam, bo a kore bai kas. Pero, si bo mester tin un balance si. Bo mester tin un balance, anto si bo por hasi un tipo, un tiki di time management, e por yuda bo. Pa bo tin bo kosnan den balance, anto pa bo mantené bo mes na orario na e tempu. Bo por traha bo ezelbruggetjesnan ku bo orario, bo sa tal ora mi ta purba hasi tal, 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 tal. Òf tin hende no ta funshoná pa hasié den orario. Los manera bo to do list, tin hende ta hus'é sin orario, gewoon ku hòkjes ku bo ta hak af kiko tur bo a hasi. Un kos ku mi sa ku ta hopi importante ta pa bo no pone hopi kos riba bo to do list pa dia. Si bo pone por ehèmpel normal Ya, por ta bo ta buta dies, anto bo sa e ta stressful, pone shete, of pone seis, of pone sinku, ya ora bo no ta kere di stress ora bo no logra e meta na fin di e dia. Anto bo ta kòrda semper bai ku ta sinku di un siman tin, Dios mes a traha mundu den shete dia, ke men bo ta purba balance, purba balance. Bo ta kòrda ku bo famia i bo pareha sigur ta hopi hopi importante pa bo tin e momento ei Tambe ku nan. Anto ku bo por, bo sa, balanseá esei. Pasobra tin bia bo por pèrdè hopi kosnan importante, tantu komo den famia òf ménos tempu ku bo pareha, bo por pèrdè sierto kosnan ku despues bo no por rekuperá. I vooral ora ta trata di mucha, pasobra mucha ta krese asina lié. Ku por ta si bo pone ful bo enfoke den trabou, e mucha ta krese bai laga bo òf kosnan ta pasa kuné ku bo no ta na altura di dje, anto ku por tin konsekuensha. Dus, mi ta kere sigur sigur ku nos no mester pone enkele trabou promé ku tur kos, espesialmente bo salú. Pues esei tambe ta hopi hopi importante. Hopi bia nos ta bo sa enfoca asina den trabou cu nos no ta check nos mes, sigur mental tambe, pa bo tin un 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 stress of whatever mentally e no ta un problema. E ta algo importante pa bo check, pa bo wak con bo ta, si stress ta cansando bo, anto pa bo bisa, paso stress ta algo cu no ta bon pa nos curpa. I tin bia e por tin konsekuensha, bo por kuminsá rak irritant, bo por ba nèrvio riba hende ku bo no mester bai, bo por kue kek mes ku bo ku bo ku bo koleganan whatever, pasobra bo ta di stress i bo no sa unda pa bo uitlucht. Keba mi ta kere mester tin balance den bida, bo mester por tin tempu pa bo hobby, bo trabou, bo famia, mester tin balance. Men konseho ta no pone semper bai trabou promé ku tur kos, trabou Ta e genero di entrada y ta importante, pero si no pa bo ponele den top top top, anto despues e ora bo ta perde mitar di bo bida. Esey si no, esey si nos no por haci. Ma atrobe, meskos ku tur kos den bida, hopi importante e balance. Anto ta honesto ku bo mes tambe. Tin bia bo ta traha por ta algu ku bo no ta ni gusta. Anto esei tambe ta bira un stress. Mi ta great ku ya, si bo ta hasiendo bo hobby, bo trabou, esei ya kaba, bo no ta trahando mas, bo ta hasiendo algu ku bo gusta. Ta nos tur por hasi esei. Pero purba haña maneranan pa hasi bo trabou asina dushi pa bo ku e no ta bira overlastig, anto tampoko bo tin ku hinka tur energia den dje djis pa bo por rush kaba kos òf pa enfoká einan, anto laga bo famia atras, ok? Pues esei tabata ta e tópiko di trabou. Si bo ta pone trabou promé ku bo partner òf bo famia. Naturalmente tur e feedbacknan ta bon bini. Nos ta sigui atraves di Radio Tropics. 105.5 Oxygen, ami ta Naila. Danki pa a forma parti di e tópiko. I nos ta sigui na e otro un parti di radio. Bye bye.